Rahasia kedua adalah mulailah dengan rasa syukur atau gratitude. Bersyukur adalah menerima apapun yang kita dapatkan atau alami dengan senang hati. Kita akan bersyukur jika kita hanya memikirkan hal-hal yang kita miliki dan bukan hal-hal yang tidak atau belum kita miliki, apalagi hal-hal yang kita ingini. Ingatlah, sahabat, semakin besar rasa syukur, maka semakin besar pula kenikmatan yang akan kita peroleh.